Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты 76 рауагъдоны райстой сырх дипломтӕ. Ӕдӕппӕтӕй уӕлдӕр ахуырады ӕвдисӕндартӕ кадджын уавӕры абон радтой 1100 студентӕн. Се хсӕн бакалавртӕ, магистртӕ ӕмӕ специалисттӕ. Рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Огъуаты Алан ӕмӕ президент Мӕхӕмӕтты Ахуырбег. Зӕгъын ма хъӕуы уыимӕ, Университеты студенттӕ фыццаг хатт архайынц «Стартап как диплом», зӕгъгӕ, программӕйы. Аст рауагъдоны бахъахъхъӕдтой сӕ квалификацион куыстытӕ бизнес-тезисты хуызы. Защищали диплом как стартап. В рамках мы открыли полиграфическую студию, которая сейчас функционирует. Мы ее зарегистрировали официально. В команде у нас было трое человек. Алый цвет диплома, он отличный. Это все-таки требует более трепетного и кропотливого труда со стороны студента. И потом мы всегда декларируем, что помимо прилежной и отличной учебы, конечно же, студент должен проявлять себя еще и в общественной жизни университета и нашей республики в частности.